lena ilapha phambi kwakho ndigqiba ukunika yona ngoku ne yi-activity esizawuyenza namhlanje ne. Kule activity sizawuyenza namhlanje sizawubhala ngantoni? Ngamazwi, siphinde sibhale ngantoni? Ngexabiso lenani ne. So ndicela uvule incwadi yakho ke ngoku undibhalele ntoni? I-date yam yanamhlanje. Yintoni i-date yanamhlanje? 26. Kabani? 20 bani? 26. Ubhala loo nto ke encwadini yakho, emva koko undibhalele ntoni? I-activity yam. Jonga ke xa ugqibile apho wenze ntoni? I-pattern. Wenze i-pattern ne. Bhala kakuhle mntanam. Well done. Xa ugqibile apha wenze i-pattern ne. Sinemizuzu emibini eshiyekileyo into basithini sigqibe ubhala ne. Five, 4, 3, 2, 1. Wonke umuntu makavale incwadi. Asahleli, hlala phansi. Phelile ixesha. Wonke umuntu makavale incwadi. I-leaders siqokelele incwadi. Fake eboxini.